Damai di batana sumurung sian salut naroha imana mangramoti akate doho pikiranmu nabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata hatani debata dihita di ari parningotan hana naik ni Tuhan Yesus ni enet sian ulaun apostel bidusada mamuka ayat onom rodi ayat 10 sada. Hu jahama dihita songonon. Laos di sukun aka napunguima ibana akanin nama. Pajonjongonmu ma sonari ali Tuhan harajauni di Israel alai ninama mandok nasida. Dang rodi hamui uboto taona manang opasna. Nabi Nuhul ni amai guru di huasona sabing. Alai jaloon munado hagogo onito di porbadia nasonggop tuhamu gabe sitidangik kumahamu di Jerusalem dohot di Sadok Judea dohot di Samaria sahat rodi ujung ni tanoon. Jadi dung didok songoni tarhicat ma ibana di panokno tinasida dungi diholipi obunima ibana sian joloni mata nasida. Dina tinuluton nasida dope ibana nalawi tugicang nunga jonjong di labung nasida dua halak parulos namar linang-linang. Aka nama dok o hamu halak Galilea. Ahama sejonjong hamu mamerengi dopak gicang anggo Jesusi nataricat sian labung muna tu banua gicangi narodo ibana sogod songon nani ida muda ibana laho dopak banua gicangi. Imak sahatna huriani tuhata na hina holongan di pagasan Kristus Yesus di ari parningotan ari hana naik ni tuhata Yesus Kristus tu surgo ganup tahun doi tak taringoti asa boha asa tujuanna paingotok kita taringot surgo sabulon ni todita disido kita makirim di padan ni Tuhan Yesus tuakana porsea na di parade do surgoi tuhita. Amin. Songon edeni ama partukuan nakinani memang Jerusalem ne baru imahuta nauli nasokali adigan ausahat tusi dohot edeni pungan ina Teresia nakinani te bahwa debatana sokali silio tuai alpa omega namanean harajaon banua gicang dilehodo tuai tuakana porsea di ibana molo di suku kita jala odo suku-suku dihita isema managam tu banua gicang isema naulo tu banua gicang sonari nangadongnya te alai molo tu surgui memang na ikon tajuluani do mamolus hamatean kan hidup molo disukutuhani dihita oloho tu surgo sonari boha alusta manginang anom matuhan inahita do edang marhasoho tandope anak koku naing dope hudai tonggini
nadi haportibionon Tuhan enahi tarate nangpe si taonon nata bolus aka parsahiton si adong do pehala dang adong lao rohana itu surgui dua usugut itu alana molo dihutak ka na tua-tua didok yakid doho tu surgo adong do surgoi ada karubino tu inak padita inna tu ngasih ni rohani di bata mainin hape umurna nga mar 20 tahun lobi saya dihirimi mana dope kacang manian muse umurna nang pe sasawoti ngapikun ya saya portibion dope naing dihokop aidang maraso tadope pahopuku inna muse ya jadi sebenarnya banyak orang gagal paham, banyak orang gagal fokus. Taringok tu surgui. Tapi hari-hari Minggu pertanyaan saya maredei akapunguan kur puasa hita nama nangihon dan pola hot haporsyota memang surgui dilehon Tuhan Yesus sido tu akana porsea di ibana. Ini jaminan yang harus kita pegang. Adong do sada ina namar si taonon mate anakonna tu pangahyahita mapeke ilustrasiona te holanna penyegaran doon hape Roma parhalado do ruas tujabu mangapuli diacarai dedehon ma buke de nomor 522 surgoi sambulot tadoi dangadong besi ayon disi pitor di stop inataima nasi dana marede sojo amang paritanami sudah ai puasa idoko kamu dangadong be siayon disurgui nina buhana ma nasi ni anak koki inna ape guar ni anak kon nasi ayon jadi naswarong be anak koki si ayoni disurgui ape guar nasi ayon dang adong be si ayon di surgui dang adong be panari taon si taonon di surgui sonang nama songon aka edeni amat tabi tanak kenani itulah banyak orang gagal paham gagal fokus do aka ugamo nasing pe berbeda-beda do nasida mengatusi taringo tu surgui adong ma pesta porai do akalan na asing tapi di sido hasonangani, di sido hutana ulii, di sido 10 nito dita nago dame do lasni roha. Molo songoni tatagam do nalau tu surgoi hita manginang. Bah, songona oti mengalusi ati. Kenapa kita ragu-ragu? Yesus sudah katakan dia menjamin bahwa sorga itu diberikan kepada orang yang percaya. Amin. Harus yakinlah kita. Malam ini pun hari ini ketika Tuhan sudah menentukan kita harus mati, ya harus kita terima, tetap siap siaga. Tuhan, aku masuk sorgamu. Amin. Ya, ala nadak taboto sadi hari songon panakobor ngindo haroroni Tuhani. Kuriani tuhata di Bibelta adong doo tolu halak namana tu surgo. Napar jolo imasi Henok, napa duahon panurirang Elia, napa toluhon
ima Yesus nasian Nasareti. Jadi ketiga pribadi ini adalah orang-orang yang sangat istimewa. Henok, dohot si Elia, manaik tu surgui, dang mamolus hamatean. Pada umumna sudah do jolma mate. Alai Yesus dibolus ibana do hamatean. Asa manaik ibana tu surgui. Nah patuduhon ibana naung matei laho paluahon hita jolma pardosa. Di hamatian nai, di haheheon nai, patuduhon adong hangoluan di balik ni hamatean. Nama naik iban tu surgo ima nalaho paradehon surgoi inganan di hita. Ini luar biasa ya. Tak ada satu pengakuan dogmatis kredo haporseaon ni halek Kristen. Dukoni saluh nai aka na palsu dui, iman yang palsu. Karena Yesus Tuhan yang datang ke dunia ini menjadi manusia, dia menjadi manusia untuk apa? Untuk menyelamatkan manusia. Dan mungkin imana laho paluahon akapahapahanaan kan? Tugas ni hita jolma doi laho makokok memelihara melestarikan portibion. Alai tujuan ni Yesus rotu portibion lau paluaho kita jolma pardosa. Yesus bukanlah seperti Lazarus yang mati, bangkit dan mati lagi. Alai ibanado na mangalehon sada pakirimon di hita bahwa sude naniulani Yesus saleleng di portibion lebih kurang 31 tahun, mengatakan bahwa pekerjaannya walaupun di dunia ini sudah selesai, alai dang selesai dope molo tungpe manaik ibana tu banua gicang ima nalaho muse paradehon inganan masih menyertai kita, masih memberikan kita kekuatan. Asa bu hita margogo laho maka tidakon Yesus sido Tuhan. Di tonga-tonga ni hanguluata bahwa kenaikan ni Yesus si laho pahoton di hita keberadaan surgui ima jabu ni partodiota saleleng ni lelengna rumah tinggal kita yang kekal. Odo pakirimoni. Jadi jangan kita pernah ragu-ragu amang minang bahwa ketika kita mati jangan kita takut bahwa kita tidak dibangkitkan. Jangan kita takut bahwa sorga tidak diberikan kepada kita. Asal mah hot satia hita maka perseai Jesusi. Nangpe salelengon dilehon debatado umur ni jolma sahatu mar 120 tahun saya dong dui ya, tetapi tidak terbatas sampai di situ bahwa Tuhan melanjutkan kehidupan manusia untuk selama-lamanya ima surgo na pinasahat nai tuhita. Alanido disondo hita makirim molo tungpe manai Jesusi tu banua kicangi lehonon nado to di porbadia tu hita. Asa boha asa margogo hita ditiki na mangadopi si taonan. Asa malum pakilala atta pamatang nang todita ujuro akaparsahiton. Alanido molo saleleng somanaik Jesusi dipabuat wa kasisean dang naroi to di porbadia. Kurang do aka pemahaman di aka ugamo na asing bahwa Parakletos manang to di porbadia diwujudkan songon tu sahalak na dianggap nasida
diwari hondoi tu apostel manang panurirang nasidai. Itu suatu kesalahan. Ketika Yesus naik ke sorga, tidak akan ada lagi diutus orang yang mau menyelamatkan manusia. Alai to dini debatasa diri do, namang ramoti kita di portibion akana porsea di ibana, laho maka tidak kon ibana. Jadi Yesus naik ke sorga, tidak akan pernah mengutus orang lain lagi ke dunia ini untuk menyatakan patuduhon haluaon. Itu pemahaman yang salah. Pemahaman yang salah besar. Alai naro tu portibion todinaido laho mian di pagasan ngoluta di bagasan todita. Dungi hananai nitu hatta Jesusi ima laho pahoton asa tugas do tanggung jawab nunga di pasahat Yesus itu hita mamaritahon barita nauli. Di Matius 20 ayat 10 laho mahamu tuliat portibion. Ya, jadikanlah semua bangsa muridku. Inilah tugas kita, bagaimana kita menduplikasi asa akana soporsea gabe porsea di Jesusi. Huriani tuhata napar pudi hananai ni tuhata Jesusi ima di pabua tuhita marite parita nauli na sinurak ni akka evangelium ima Injil na opati doh surat-surat ni akka apostel bahwa narodo muse ibana tu portibion songon raja dohot panguhum. Jadi Yesus datang Maranatha, dia tidak datang lagi seperti bayi di palungan, tetapi dia datang adalah sebagai hakim laho manguhum aka naso porsea. Ido didok di ayat parpudi didok aka suruh-suruani tua kasisiani, oh hamu hala Galilea, hama sejonjong hamu mamerengi dopak gicang anggo Jesusi natar hicat sian labung muna tu banua gicangi narodo ibana sogot songon nani idamuna ibana laho dopak banua gicangi. Jadi ketika mereka melihat Yesus naik ke sorga, begitu juga nanti Yesus turun dari sorga untuk menghakimi dan bersama-sama mengangkat orang-orang yang percaya, gereja-gereja ima tu banua gijangi. Luar biasa ya, luar biasa. Sekalipun setiap tahun kita merayakan hari Hananaik, itulah yang memberikan kekuatan iman kepada kita. Jadi molo adong dope akana murtad nunga di jalo ibana pasu-pasu haluaon sian tu hatta Yesusi jam murtad meninggalkan Yesus itu karena harta kekayaan, karena kedudukan, karena jabatan, karena perempuan cantik atau karena laki-laki yang ganteng, pengusaha, orang kaya. Dia berani menggadaikan Yesusnya. Wilala onama jolmana dumangol di portibion. Molo hata kasarna omma jolma nong loak sian sude jolma na porsea. Taku boto manang setuju hita disi. Urian itu hata didok Yesus sian Yerusalem, sian Judea, sian Samaria, sahak tulia portibion ikon gabe sitidangi dohamu. Molo tabereng Yerusalem ima terletak wilayah provinsi Judea, bahkan ibu kota ni provinsi iate. Sementara Yerusalem ima pusat penyebaran kekristenan
di gereja mula-mula. Dohot Samaria ima wilayah provinsi lain, nah terletak di sebelah utara provinsi Judea. Ujung ni Portibion ima istilah tu wilayah na lebih luas, sian Jerusalem, sian Judea, sian Samaria. Ima wilayah aka bangsa-bangsa asing termasuk kita di Indonesia tersebar di Sadok Portibion. Jadi kalau kita mau menggambarkan sketsa lingkaran, maka Yerusalem itu adalah lingkaran terkecil. Judea itu lingkaran kedua yang terkecil, dan Samaria itu adalah lebih besar dari Judea, dan ujung bumi ini adalah lingkaran yang terbesar. Mulo tabereng do pusat sketsa nakinani, lingkaran itulah yang mau ditanamkan oleh Yesus kepada murid-murid dan juga kepada kita hari ini, bahwa ada dua kebenaran. Nanaing si pasahatoni Yesus naparjolo ya Jerusalem ima bagian fundamental, bagian prioritas sian haojak ni pakobasion, pelayanan. Laos disimo pelayanan gabe sada pondasi, ya, gabe ojahan ni barita nauli. Molo didok di si Jerusalem berarti itu mengarah kepada diri kita yang dekat dengan kita. Isema nanaing tabari tahun Yesusi ima di tengah-tengah keluarga. Jadi Yerusalem tadi pusat fundamental, kita fokus di situ, titik awal menjadi starting point pemberitaan Injil. Nah, yang dohonon na disi Yerusalem itu adalah diri kita yang akan memberikan kesaksian kepada orang-orang yang terdekat dengan kita. Siapa itu? Keluarga kita, pasangan hidup kita, suami kita, istri kita, anak-anak kita, cucu-cucu kita, poparata, bahkan keluarga besar kita. Inilah Yerusalem itu yang menjadi titik pusat pemberitaan firman Tuhan yang pertama sekali harus mendengarkannya. Jadi ido visi misi bohado kita naing mangara, makara aka keluarga. Memang amanginang mulutu surgui kan marsa sahala doyate. Dang boy kita masih bocengan bukan? Dang boy kita mando, pi bonceng aku dong, mi bonceng aku. Dang dong boy kita madok kosonguni. Kita tidak seperti seorang calo di terminal molo tadok Jogja Bandung. Tapi caloi tak ya sah tujuh zaman tu Bandung bukan. Olana mengajak dari mana kan? Kita jangan seperti itu. Ikon tapatu duho do dalan rap hita tu si tu dalan hasit tongani. Aido pergumulat ta amanginang nuengon tu aka yana kota sudut na poso, apalagi mereka ini kan generasi Z ya. Teknologi canggih yang sudah mempengaruhi kehidupan mereka, bahkan pergaulan seluas dunia ini sudah mereka rangkul ya. Mereka klik saja dengan jempolnya begini begono di medsos sudah sampai kemana-mana ya, apalagi ada IG-nya, ada Facebook-nya, ada WhatsApp-nya, macam maon. Nah, itu semua orang bisa melihat keberadaan kita di mana, apa yang kita lakukan, apa yang kita kerjakan, apa yang kita katakan, dunia bisa tahu. Nang di pardonganon pe justru on ma pardonganon na so saha porsiaon na gabi paru kilon di hita akan toras. Na cemaul do hita mangaju aka yana kota sudut na poson waingon mulununga sanga imana mardongan-dongan best friend ya tu naso seiman.
Kita tidak bisa menjamin anak kita apakah calon pasangan hidupnya itu mau percaya kepada Kristus atau diakah yang harus beralih ke sana. Ini menjadi pergumulan. Baikon tagugu nama tangiang doh ilu ete marhite ilu. Bahkan doa puasa pun harus kita lakukan. Bohado kita mabain PDKT tu anak kota di zaman Nuengon. Asa diririt ibana manian. Si boruadi si doli nagatengi. Nah sada haporsiaon. Hurian itu hatta adong nama sasongonon 5 kilotan. Nah paduahon pusat pelayanan ini memang harus mencakup wilayah teritorial. Jadi tidak lagi di Yerusalem, dia harus ke Judea, dia harus ke Samaria, sampai ke ujung bumi. Itu nakin didok bahwa sonari kita naik maka tidak kon Yesusi, holan dua do kan dong. Enggak susah lah kita bersaksi ya, melalui perkataan kita secara verbal, juga melalui pembahenan perbuatan. Idonakinani kita tidak dituntut sekarang ini untuk membuat orang menjadi percaya kepada Kristen. Sebenarnya ada banyak kecurigaan agama lain terhadap Kristen. Apakah ada kristenisasi? Jangan dong kristenisasi dia Kristeno nate. Nah adong ima maka tidak kon bersaksi, bermarturia. Molo tungpe, molo tabain kesaksiata, tudongan manang marcarita, hape gabe bertobat hala, gabe porsia tu Jesusi, dang na hasil usaha tai, alai ulau nito di porbadia dui, laho paubahon ibana maka porsia Jesusi, dohot nama buka mata haporsiona asa ditada ibana hasitongan na sian Jesusi dohot nama boto bahwa dibaritahon tu ibana uhuman ni debatan. Jadi ini luar biasa ya. Mau tungpe mariti aka ede puji-pujian, mariti aka kur adong halak naso porsia IBG gabe porsia ibana ulau ni to di porbadia doi amanginang. Nah alani do dison mahita buhado tutu di tonga-tonga ni ngoluta asa gabe sitidangi hita. Melalui medsos 1 ayat pun kita upload ya, kita buat ke share wakadongata. Kita juga sudah memberitakan Injil gabe sitidangi do hita disi. Alani do odo tantangan di hita amanginang. Unang pola mailah hita uju mangan hita mungkin di warteg ya, atau di warung pecel lele di pinggir jalan, atau di restoran berbintang 5 pun. Da pola iko mailah hita martangiang di siate. Entah pun mie ayam yang kita makan, ya berdoalah. Kita di situ sudah bersaksi bahwa si Huton Kristus dohita disi. Jangan malu kita menyatakan Kristus di dalam kehidupan kita. Jangan malu kita menolong orang yang tidak seiman dengan kita. Siapapun itu. Alanido mari kita sandang nama Yesus di tengah-tengah kehidupan kita. Olana berjupe kita, olana tapatuduhon pe holong ni rohata, doh nama ngurupi akadongan na soha porseaon dongata saha porsea. Kita sudah menjadi saksi Kristus di tengah-tengah ni ngoluta. Martangyang maitan. Mulia tema diho ali Tuhan Yesus Tuhan nami. Nunga manaik ho tu surgoi. Para dehon inganan dihami akan porsea diho. Mulia tema Tuhan disudi akadengkan ni pasang. Pasu-pasu ma sudi akan porsea diho
na bergumul na mangadupi si taonon saha tutikion asa toktong satia na sidadihong tupal hanguluan na pinasahatmu na diparadihot akan na porsea jalo on nami doi gabe sabudon ito dinami pasu-pasu ruas ni huriam Tuhan asa boy nasida mangulahon akka ulahon ako Bartolomo ni Roham pargugoy mahami marhite todim asa gabi sitidangi hami di hatanang di pambahenan nami atong saha diho mangulo nami mangasahon guarmun abadiay Yesus Kristus Tuhan nami muliate ma rohanami diho amin.